Moichin. Souezhus eo. An holl vugale a oar petra eo un iglou ha koulskoude pet ac'hanomp o deus gwelet unan gwir dija ? Me n'em eus ket. N'eus ket a igloioù en va bro. Ha biskoazh n'eus bet. Ouzhpenn-se n'on ket bet o veajiñ e broioù an norzh c'hoazh. N'em eus gwelet un iglou nemet war ur skeudenn e-barzh va levr-skol. Du-mañ n'eus ket a skorn. Ne ra ket erc'h morse zoken. Ne 'z in ket da lakaat ac'hanoc'h da grediñ emaon o chom e-barzh un ti-skorn. E-barzh un tikit eo emaon o chom. An holl vugale n'ouzon ket petra eo un tikit. E gwirionez e tenn va lojeiz d'un iglou, war ar skeudennoù nemetken. Ront evel ur bolotenn troc'het etre daou eo tikit va zud. Polotenn ur ramz evel-just. Dezhañ un nor izel e doare an tiez-skorn. Petra laka kemm etre un tikit hag un iglou neuze ? N'eo ket gant skorn e vez savet an tikitoù, gant plouz ha koad ne lavaran ket. Peseurt plouz ? Plouz palmez plezhet. Peseurt koad ? Koad gouez tamariskl. Rouez eo ar gwez en va bro. Me zo Moichin va anv. En va unnek vloaz pe dost. An divinadelloù a blij kalz din. En gouzout a rit bremañ. Ha kontañ istorioù a blij din ivez. Bevañ a ran e kêriadenn Azougi. An holl dud n'ouzon ket pelec'h emañ Azougi, kredapl. Ha c'hwi ? E Maoritania emañ Azougi. Ur gêriadenn savet e-tal un oaziz eo, e menezioù an Adrar, en un tu bennak eus an dezerzh divent a vez graet ar Sahara anezhañ. N'emañ ket gwall bell Azougi eus Atar, kêr vras ar c'hontre. Un aerborzh a zo en Atar. Er goañv, pa vez c'hwek an amzer, e weler kirri-nij gwenn o tremen en oabl a-us ar gêriadenn. Bras int, diskenn a reont eus an norzh a-raok mont kuit div eur diwezhatoc'h. Kas ha digas a reont strolladoù a dud iskis, an douristed. Fri-furch a-walc'h, fentus a-wechoù, ken pizh ha ken pinvidik alies, met madelezhus ha brokus gwech ha gwech all. Ha pignat a rin ur wech, me ivez, e-barzh unan eus ar c'hirri-nij gwenn-se, da c'hounit kalz arc'hant en norzh o kontañ istorioù, da welet an erc'h hag ar skorn, ha kousket 'barzh un iglou, Inch'Allah, ma fell da Zoue. Er bloaz-mañ avat ne weler ket kement a girri-nij gwenn en oabl. Ar c'hovid eo zo kaoz, kleñved nevez an douristed eo, hervez kont. Da zegemer anezho ez eus bet savet un ostaliri gant tad en e bark un nebeud bloavezhioù zo, war-lerc'h ar veaj a vo kontet deoc'h en istor-mañ. Un ostaliri mod ar sultaned mar plij, gant mogerioù tro-dro dezhi da herzel ar givri, ar c'hañvaled hag an deñved, kement hag ober. Ar porrastell a zigor war un alez eeun a gas d'ur parklec'h, d'un dachenn kampiñ ha d'ur poull-neuiñ, hag a bep tu d'an alez un aridennad a diketoù bihan evit lojañ un den pe zaou. E-kichen ar porrastell emañ an tiked nevez hag ul lojeiz aes evit an douristed cheuc'h. An heuliad a vez graet diouzh al lojeiz nevez-se. Skrivet en deus tad war ar porrastell. Ostaliri ar c'hañval aour. Me 'mije skrivet kentoc'h Ostaliri al Leon Aour. Met tad a lâr n'eus ket a leoned amañ ken abaoe pell. Abalamour d'ar c'hovid e vez goullo ostaleri ar c'hañval aour er mare-mañ. An ostiz diwezhañ 'm eus gwelet du-mañ a oa un douristez chichant anvet Philo. An dra-se e oa e miz Kerzu. Deuet e oa Philo eus Breizh, un enezenn yen-sklas war a seblant, e-lec'h ma vez an dud e-barzh igloioù sur a-walc'h. Melen, hir ha reut e oa blev Philo, evel re an holl Vreizhiz sur-mat. Badaouet e oa Philo pa ziskennas eus an taksi a zeue eus an aerborzh. E fin ur sunvezh tro-vale en dezerzh e oa bet nac'het outi pignat 'barzh he c'harr-nij distro, biskoazh kemend-all. Abalamour da betra ? Abalamour ma oa bet korbellet da broad Covid ar veajourien pa oa bet lakaet ur vazhig e toulloù he fri. E-unan-penn e oa chomet klapez war leurenn an aerborzh o sellet ouzh Boeing ar Sadorn o tibradañ gant he mignoned hag he familh e-barzh. Na rez ket bil, Philo, eme heñcher an douristed dezhi. Me zo vont da gas ac'hanout d'un ostaleri dispar ma c'helli pareañ buan. Pareañ ? N'on ket klañv, me ! a respontas feuket un tamm. Gwir eo. Ne seblante ket Filo bezañ klañv. Tad avat en doa lavaret din diouzhtu nompas mont da welet anezhi war an disterañ digarez, gant aon da vezañ klañv evel ur c'hi flemmet gant ur c'hwil-krug. N'ez in daveti nemet da zegas banneoù te ar Sahara. Filo n'he do banne te ebet, a huchas tad. Tri fred bemdez, dour ha mat pell zo. Kompren em boa neuze e peseurt stad e oa ar paourkaezh Filo. Ur sizhunvezh e oa chomet ar Vretonez he-unan e ostaleri ar C'hañval Aour. Den ebet na grede tostaat outi nemet mamm. Degas a rae he boued dezhi ar buanañ ma c'helle. Fritez gant kig-kañval drailhet he doa Filo da zebriñ da lein. An douristed a gav mat-kenañ ar fritez. Da'm soñj e vez debret fritez alies e-barzh an egloioù. Ne chome ket mamm da gontañ kaoz gant Filo. Bouzarez eo mamm, setu perak ne gomz gant kazi den ebet forzh penaos. Mont a rae Filo da bourmen en oaziz alies evit abuziñ he amzer, he-unan atav. Salam aleikum, peoc'h warnout, a lavaren dezhi bep mintin, a-bell. Wa aleikum salam, priñs bihan, dit-te kemend-all, a responte. Dont a rae aes an arabeg ganti war a seblant. Met n'ouzon ket perak e rae priñs bihan ac'hanon. Moarvat e troukemere ac'hanon evit unan all. D'ar Gwener e tisklêrias tad ne oa ket spegus Filo ken. Emichañs e c'hellje mont kuit d'an deiz war-lerc'h. Kaout a ris anezhi e-kichen an heuliad o lenn ul levr tev. Azezañ a ris en he c'hichen ar wech-se, masklet mat memestra. Sec'hañ a reas he fri. Trist out c'hoazh, Filo. Warc'hoazh e kemeri ar c'harr-nij, inch'Allah. Ra blijo gant Doue. Ya, kousket a rin e Breizh warc'hoazh da noz, inch'Allah, evel ma lavarez, priñs bihan. Me zo bihan va c'halon peogwir ne vin ket gant ma familh en noz-mañ. Noz an Nedeleg eo en va bro. Gwell bras ar familhoù eo du-mañ, ma 'peus c'hoant. Gwell bras ar familhoù. Sed amañ ur gwell kaer. C'hoant bras 'm boa da lakaat an douristez dilaouen da c'hoarzhin. Kregiñ a ris neuze da gontañ an abadenn fentusañ degouezhet amañ. Goût a rez bremañ eo bouzarez va mamm. Ne glev tra koulz lavaret abaoe pell zo. Ur wech e oa o labourat 'barzh an dachenn-mañ. Ne oa ket savet ostaleri ar C'hañvalaour c'hoazh. Ur park e oa amañ d'ar mare-se. Ur babig a oa gant mamm stag ouzh he c'hein en ul lien ru. Me 'ni e oa. En em gavout a reas ur paotr-deñved er park. Bouzar-put e oa ar paotr. Lavarout a reas da mamm. O klask war-lerc'h va zropell emaon. Kollet 'm eus anezhañ ar mintin-mañ. Ha gwelet 'peus va deñved ? Pa oa-hi bouzarez e komprenas e oa ar meser o c'houlenn diganti pelec'h oa penn he fark. Aze e komañs va zachenn ha mont a ra betek ar vein Gasia a welez ahont, a respontas en ur ziskouez hirded he fark gant he biz. Ar paotr, ha ne gleve netra, a gomprenas e oa aet d'e zeñved dre an hent-se, ha sur a-walc'h edo an tropell e-kichen ar vein Kasia c'hoazh. Hag ar mesaer da vont war-zu ar vein-se. Dre zegouezh eo e adkavas e loened ahont. En o zouez e oa un oan torret ur pav gantañ. En em soñjal a reas ar mesaer. An oan-mañ ne'z ae ket pelloc'h. Me zo on da reiñ anezhañ d'ar vaouez hegarat evit trugarekaat anezhi. Mont a reas war e giz, al loenig gloazet gantañ dindan e gazel, ha lavaret da vamm Reiñ a ran an oan-mañ ha ne c'hellan ket kas ganin. Krediñ a reas mamm e oa ar paotr o tamall dezhi bezañ gloazet ar paourkaezh loen. N'eo ket gwir alato, n'em eus ket me graet droug d'an oan-se. Ne rin ket, a respontas ar mesaer bouzar. Ne roin dit nemet ar pezh a c'hellan reiñ. An oan-mañ a brofan dit ha n'eo ket unan all. O mouezhioù a troas da yod hag un tabut a savas etrezo zoken. Va zad a oa oc'h ober e veaj. Ne c'helle ket sioulat an traoù. Ur barner kozh hag a oa o pourmen a dostaas d'o c'hlevet. Met bouzar kloc'h e oa ar barner. Goude bezañ tennet peoc'h eus o genoù e lavaras da vamm Dit-te da reiñ da arguzennoù da gentañ. Ma, o turiañ douar e oan ha direnket on bet gant ar paotr-mañ. Goulennet en deus diganin pelec'h emañ penn va fark ha diskouezet 'm eus dezhañ. Aet eo kuit ha deuet en-dro gant an oan-mañ. Ur pav torret en deus. Lavaret a ra oa bet gloazet ganin. Me koulskoude n'em eus gwelet penn dañvad ebet hiziv. Ahañ. Klevet mat. Komprenet sklaer. Dit eo bremañ mesaer da lavaret da arguzennoù. Alla ma Doue ! Me 'oa o klask war-lerc'h va zropell ha gwelet 'm eus ar vaouez-mañ hag a oa o labourat en he fark. Goulennet 'm eus diganti hag-eñ he doa gwelet va deñved. Ha respontet he deus din e oan tremenet dre amañ. Hag aet war-zu ar Vengazia ahont. Adkavet 'm eus va loened en dije holl d'ar vein-hont evit gwir. Kamm 'oa unan bihan en o zouez. Torret e oa e bav gantañ. Allaz ! Ne c'helle ket an oan-mañ mont pelloc'h ganin. Neuze 'm eus lakaet en va soñj reiñ al loen gloazet d'ar vaouez-mañ hag he doa sikouret ac'hanon. Roet 'm eus an oan dezhi. Met klemm he doa savet se. Nann, a lavare, un dañvad lart ha yac'h eo a fell din kaout, ha n'eo ket unan nammet. Met ne roan nemet ar pezh a c'hellan reiñ evel-just. Ahañ, klevet mat. Komprenet sklaer, a lavaras ar barner kozh. Te, maouez, diskouez din ar babig a zougez war da gein. Sellet a reas ar barner ouzhin. Me 'oa o kousket c'hwek. Sellet a reas ouzh ar mesaer, ouzhin adarre, ouzh ar mesaer. Neuze e sellas pizh ouzhin hag ur wech diwezhañ ouzh ar mesaer hag a lavaras dezhañ Un dra zo sur, tenn a ra ar babig dit. Te eo e dad, anat eo. Deuet e oan da lakaat Filo da c'hoarzhin gant va fentigell. Da soñj dit, Filo ? Piv anezho a oa an hini bouzarañ ? N'on ket gouest da respont dit, priñs bihan. Met klask a ran goût bremañ peseurt beaj e oa da dad oc'h ober e-keit-se. Tad, arsa, me zo vont da ziskuliañ planedenn va zad bremañ. Ha penaos 'oa bet darbet din bezañ lâret gantañ. Yaouank ha paour-ki 'oa va zad ha ma mamm d'ar mare-se. Ne oa ket deus ostaliri ar c'hañvalaoù c'hoazh evit gounit o bara. En un tiked kozh e oamp o chom da neuze. Va mamm, va zad ha me. Me nevez-c'hanet. Koadour a-vicher e oa va zad. Mont a rae bemdez da zastum keuneud eus gouloù-deiz da serr-noz ha klask gwerzhañ anezho en atar er marc'had. Ur balaer barrek eo va zad hag ur c'hañval brav ha kreñv en doa da zivec'hiañ anezhañ. Pelloc'h-pellañ e ranke tad mont bemdez evit kavout koad ha nebeutoc'h-nebeutañ a geuneud a veze kavet gantañ. Bevañ a raemp en dienez a bep tro. Un noz avat e erruas tad er gêr, ken trist hag ur vioc'h war un devenn-drez. Warc'hoazh, emezañ, ez in kuit gant va c'hañval d'ober ur veaj hir da bellvro. Arabat dit ober an dra-all atav. Petra c'hoarvezo ganin ? Ha gant da vabig bihan 'ta ? Soñjet 'peus ennañ ? a huchas mamm. Dilavar e chomas va zad, evel ma c'hell ober paotred pennek en dezerzh. E soñj en doa graet tad ha mat pell zo. A-raok tarzh an deiz e oa aet al lapous kuit gant e loen, ur goulourdrenn hag ur sac'had datez da dalvezout da bloavezhioù. Bale a reas e-pad devezhioù, bale a reas e-pad unvezhioù, bale a reas e-pad mizvezhioù ha mizvezhioù. Un deiz e welas ur c'hozhiad kabac'h ha dinerzh azeet war vord an hent. Salam aleikum, eontr. Wa aleikum salam, mab. Lavar din da belec'h emaout o vont da-unan. Da skol-veur ar bed ez an. Mont a ran da reiñ ha da resev. Mab, selaou ganin. Me 'm eus labouret kalz a-hed va amzer, met n'em eus ket gounezet kalz a dra. Ar pezh a c'hellan reiñ dit avat eo tri c'huzul mat. Ar c'huzulioù-mañ a c'hello bezañ talvoudek dit e-kerzh da vuhez. Selaou ganin. Kuzul kentañ, arabat dit emellout e aferioù ar re all. N'eo ket aes ober an dra-se an deiz hiziv. Re alies e laka an dud o fri e aferioù ar re all. Eil kuzul, na ziskrog morse diouzh an hentad raktreset ganit. Trede kuzul, ha kuzul diwezhañ. Ma c'hoarvez un dichañs dit e fin an devezh, dale anezhi betek an deiz war-lerc'h. Trugarekaat ar c'hozhiad a reas va zad ha mont gant e hent. Bale a reas e-pad mizvezhioù c'hoazh. Ur wech e oa o vont dre ur c'hoad palmez. Un oaziz brav-eston e oa. E penn ar c'hoad e oa ur venndatez en he-unan ha n'eo ket barroù datez a daole met barroù aour. Peadra da estlammañ avat. Sellet a reas tad outo. Ha diouzhtu e teuas dezhañ kuzul kentañ an den fur, Arabat eo demellout e aferioù ar re all, eme Filo. Mat-kenañ. Distreiñ a reas e selloù diouzh ar wenn ha kenderc'hel gant e hent. Sidi, Sidi, mar plij, deus amañ 'ta, a glevas. Aze en disheol e oa ur paotr gwisket cheuc'h. Perc'henn an oaziz ne oa. Gwelet en doa penaos e oa chomet diseblant va zad ouzh ar wenn leun a varv aour. Souezhet-bras e oa an den. Lavaret a reas. Touet 'm eus reiñ un dornad aour d'an hini kentañ a dremenfe dre amañ hag a sellfe ouzh va gwendatez vurzhudus hep diskouez e eston. Dal, an dornad aour-mañ zo dit. Kemer a reas va zad an dornad aour, trugarekaat ha reiñ meuleudi d'ar paotr pinvidik, ha mont gant e hent en-dro. Beajiñ a reas e-pad mizvezhioù c'hoazh. Ur wech all e erruas en ur c'hamp kañvalerien staliet war vord ur stêr dizec'h, un oued evel ma lavarer. Pedet e voe ganto da evañ ur banne te ha da varvailhat. Erru an noz e reas ar gañvalerien o soñj mont da festañ er gêriadenn dostañ. Pediñ a rejont va zad da zont asambles ganto. Eñ avat a oa deuet eil kuzul ar c'hozhiad fur dezhañ. Na ziskrog morse diouzh an hentad raktrese ganit, a lavaras Filo. An dra-se eo. Me a chomo amañ, eme va zad. Me a chomo gant ar c'hañvaled. Met c'hwi zo libr da heuliañ ho pennoù. Mont a reas an holl gañvalerien da festañ neuze, met antronoz ne zistroas hini ebet anezho d'ar c'hamp. O c'hedal a reas tad e-pad pell, e-pad sunvezhioù ha mizvezhioù. Ober a reas war-dro al loened, boueta anezho, reiñ dour dezho er puñs. Ne zistroe ket ar gañvalerien. Kollet en doa o heñcher e skiant reteriñ gwashañ tra a c'hell c'hoarvezout en dezerzh. Manket e oant, a lavaras an dud. E penn e veaj e oa tad. Deuet e oa da soñj dezhañ eus mamm, eus e vabig hag eus e diked en e gêriadenn n'en doa ket gwelet abaoe bloavezhioù. Un deiz e lakaas en e benn distreiñ d'ar gêr. Strollañ a reas al loened ha kregiñ gant an hent distro. Hir-hir e vije ar veaj c'hoazh. E-kreiz an noz e erruas tad e azougi, mizvezhioù war-lerc'h. Parkañ a reas al loened e-barzh ur c'hloz hag en em silañ en tikit. Aze e oa mamm o kousket, ha klevet a reas tad ur gwaz o tiroc'hal en he c'hichen. Tad a zic'houinas e c'houstilh, soñjal a reas neuze en trede kuzul, Hamdoulila, meulet ra vezo Doue. Ma c'hoarvez un dichañs dit, a lavaras Filo. Ya, ma c'hoarvez un dichañs dit e fin un devezh, dale anezhi betek an deiz war-lerc'h. Antronoz e oa tad asambles gant mamm o traliañ kozhioù toull, betek ma c'houlennas tad tan en e zaoulagad. Daoust ha piv 'ta oa ar paotr a oa o kousket peg ouzhit fenoz ? Ar wech-mañ e komprenas mamm ar goulenn. Peus ket anavezet anezhañ ? Da vat ne oa. Na kresket eo e-keit ma oas o veajiñ. Amañ ma Moichin, ha diwar vremañ, eñ zo vont da reiñ skoaz dit. Un istor brav 'peus kontet din emberr, Moichin. Ur gwir gontadenn Nedeleg eo, eme Filo daeroù en he daoulagad. Nedeleg laouen dit, Filo, a ganas mouezhioù anavezet mat ganin. Mamm ha tad a oa oc'h erruout, gant ur wastell. Antronoz vintin e welis en oabl ur c'harr-nij gwenn o vont war-zu an norzh. Filo oa o nijal kuit da lidañ an Nedeleg gant he bugale melegan en o iglou.